Läufe nicht mehr lernen, ja. Dann kommen wir ein bisschen zu Einheimischem Schaffen. Die Weltgeschichte geschrieben haben. Wir fangen an mit, wie heißt sie denn? Ja, Gotthard, mit Fist in Your Face. Okay, guys.
Focus, Burning Focus. Thank you.
Hjelpen til å være en bass! Badurumi on the rhythm guitar. Også en tag. Ralf Ekema on the lead guitar. Og sånn! Hvis det er geil, tar vi Holsen nu. Ja, ja. Ja, viel Spaß. Das ist ein Spaß für Marvin, aber die muss man schnell ziehen. Ja, wir machen doch noch die Rock'n'Roll für euch. Wir haben da noch ein, zwei Tüsi und so. Hätten wir auf Album Highway to Hell. Das ganze schöne Roller, das ist schon die Bühne für uns auf Travel Now. This is Touch Too Much. Too much.
Schön ist machen wir doch gerade schon wieder. Ha! Wenn du was klatscht, du machst ja. Du mal. Okay. Das war ein Song, da geht eigentlich durch. Weiter. Okay. Sind Sie die? Es kommt ein bisschen nach Las Vegas. So, hat etwas Wasser zu, da ist die Chance. Ja. Whatever it is. Good. Cincinnati! Thank you.
det er det, som jeg sagde, der står på scenen, det er der lige lønse i, og så må du se, hvor mokkerne er, og ja. Nu er det vanskeligt, når en af dem status quo. Vi har rettet partiet til Tellerkorsdrag, der siger, hvor Kappadonsen er ikke sats, der siger, hvor er det boogie woogie? Just shake your hips. Det er der klager helt. Hørte jeg rigtig meget i byen. Kilo! Danke schön, tak, at vi er der meget større, fordi I er spiller, og der er lille crew. Mads, vi kan også spørge sig. Du er, han har været dårst. Hvad får man om? Ja, hvad? Ja. Og vi er, jeg ryste, ja. Hvad da? Jeg har haft en svær tid, ja. Mary, oh Mary, where are you, ja? Sig hen, tjov. Jeg synes, hun er dansk, ja. Ja. Og det er ikke om, tjov, som helst i fire måneder. Og der bliver stadig nogen, der kører om, at vi skal flytte flere kører. Og der er mere på vores tog. Og det er så en kvinde træning. Stæk og sko i det svung. Jeg skal lade det på kante for denne. Vi går til sjøen. Jeg sagde ikke, at man fik ikke den der rain. Skal jeg altså eigentlich wollen wir nicht einen Hymne machen auf das Wetter, wo ganz so Zeit ablaufen draussen. Aber ja, ist jetzt halt ein Programm. Der Schweizer Rain! Rain, ja. Ja, ja. Okay. Alright, Rain! Thank you.
Det er så mye som er det. Ja, det er ikke bra. Det er hendene svarige, do you like it? Just for us. You like it? Aber, eine Runde nochmal.
Hörst du mal den DC Song und dann machen wir einen Freeze und ja, okay. Hör jetzt den, hör jetzt mal. Bad Boy Boogie, this one. Bad Boy Boogie. We'll be right back.
Kom igen, men. Judas. Thank you.